דעם סיפור האט אויך דערציילט דער בעל הגאולה והשמחה דא אין שוין דא אין אמעריקע אין א פארברענגען וואס איז געווען פארבונדן מיט א פארברענגען פון תמוז, און האט איבערדערציילט אז ס'איז געווען ביי א מסיבה ביי זיין פאטער ביים רבי'ן נשמתו עדן, האט איינער פון די חסידים געפרעגט וואס איז א חסיד? האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט אז א חסיד איז דאס א לאמטערנשטיק, א לאמטערנע הייסט דאס א פאנוס, א פאנאר וואס מען צינדט אן אין גאס כדי צו מאכן ליכטיג אויך ביינאכט. אמאל איז געווען דער סדר אז ס'פלעגט זיין אנגעגרייט לאמפן אדער ליכט אין פארשידענע ערטער אין שטאט, און צו פארנאכט צו איז געווען א איש הממונה על זה, געווען א מענטש וואס איז געווען אויף דערויף, דאס איז געווען זיין ענין, אז ער פלעגט ארומגיין מיט א לאנגן שטעקן, ווארום די פאנארן, די לאמטערנעס זענען געשטאנען אין דער הייך, פלעגט ער ארומגיין מיט א לאנגן שטעקן, וואס אויפן אויבן איז געווען אנגעצונדן א פייער, און ער פלעגט דערמיט צוגיין צו די אלע לאמטערנעס און פלעגט זיי אנצינדן. און אט דעם דעם מענטשן האט מען גערופן לאמטערנשטיק. און אט דאס איז געווען דער ענטפער פון א רבי'ן פון א נשיא אויף דער שאלה וואס איז א חסיד, האט ער אים געענטפערט אז דאס איז א לאמטערנשטיק וואס ער גייט ארום מיט א לאנגן שטעקן און ער ווייס אז דער פייער איז ניט זיינער. און וואס אבער זיין ענין אז מיט דעם פייער זאל ער גיין און אנצינדן די אלע לאמטערנס. האט דער שואל געפרעגט נאכאמאל, און ווי איז אויב די לאמטערנע שטייט אין א וויסטע? א וויסטע הייסט דאס אין א מקום שמם אין א מדבר. האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט, דארף מען אויכעט גיין און אנצינדן די לאמטערנע, מען זאל זען אז דאס איז א וויסטע. און האט מסיים געווען און די וויסטע זאל זיך שעמען פאר די לאמטערנע. האט דער חסיד ווייטער געפרעגט און ווי איז אויב די לאמטערנע שטייט אין א ים? האט אים דער רבי נשמתו עדן אויף דערויף געענטפערט, דעמאלט דארף מען אויסטאן די לבושים און אריינשפרינגען אין ים און אנצינדן די לאמטערנע. האט דער חסיד ווייטער איבערגעפרעגט, אט דאס איז טאקע א חסיד? האט זיך דער רבי נשמתו עדן פארטראכט און נאכן טראכטן געענטפערט, יא, דאס איז א חסיד. האט דער חסיד ווייטער געזאגט, איך זע ניט קיין לאמטערנעס. האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט, דאס איז דערפאר ווייל דו ביסט ניט קיין לאמטערנשטיק. האט ער ווייטער געפרעגט ווי ווערט מען א לאמטערנשטיק? האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט, מען דארף אנהייבן פון זיך, ארויסגיין פון גראבקייט און אויסוואשן זיך, אז מען איז אליין גראב זעט מען גראבקייט, אז מען ווערט איידל איז אט דעמאלט זעט מען ביים צווייטן אויכעט איידלקייט. האט דער חסיד ניט געוואלט אפלאזן, האט ווייטער געפרעגט, צו מעג איך, צו מעג איך אים נעמען פארן גארגל? צי פארן גארגל הייסט דאס פארן האלז? האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט, פארן גארגל ניט, אבער פארן לאץ יא. לאץ הייסט דאס א לעפל אדער פארנט פון דעם בגד החיצון. עד כאן דער סיפור וואס דער רבי דער נשיא האט דערציילט וואס ער האט געהערט פון זיין פאטער דעם נשיא ווי ער האט געענטפערט א חסיד. וואס בכללות הסיפור איז דאך פארשטאנדיג אז דאס וואס מען מיינט לאמטערנע איז דאס נר הוויה נשמת אדם, און אויף דערויף זאגט מען אז ס'דא א תפקיד, אז ס'דא אזוינע ליכט וואס מאיזה סיבה שתהיה, זענען זיי נאך ניט אנגעצונדן? און וואס איז דער ענין וואס איז א חסיד?